Meic guayna ta suaihiam tingmik sw kandi o twna greetings ti e. Asei aniu kathai chamna khang twna meic guayna le kaphian cham khang salou nimei tuang lat bam hei ramdui tuang lam khou katina sei hei kaphian cham dat ni e twna mi tuang YouTube tuang channel tuang through khou ruina meic guayna khou tithay pat datmei tuang e. Manipur khou chingram kadai swna hill area hei takumhmei thiak khou, tabui tuang law khou takumhna aniu hei si sw kei bam tuang cho twmei hei meic guayna kathai cham khou kumlana tabui zaeng khou ruina ramdui zaeng khou aniu latgeina lungna lungc bam tuang cho twmei ha kalam gaanvsaekc katuang context gaanvsaekc twna e mi lam tei sei meic guayna kathai cham dat khou Britishmei ruina Manipur pana sinrap twpui ganv khou hei British Protectorate twna ni taina the, kana pat sinrap pui ganv khou hei valley khou taimei lungc bammei twn thu direct tax hei lana kaniw hei kumna administration hei sw rap the. Kummei ki ching khou hei kaniw ruina tax, direct tax impose sw khang sw guang rap pui ganv khou hei aniu chingmei nunc guay rui nuhlou mak khe. Kumna nam khat ta convince sw gut pui ganv khou nam khat rui nuh mak, nam khat rui nuh mak kazaeng thu ching khou lungmei aniu hei nam khat hei sovereign country kumna lungc bam timei thu katuang katuang boundary nai, katuang katuang tradition, culture, katuang katuang administration structure bai baina nai ngam rap timei thu Britishmei nunc hei khatna khou tei gutna kaniw zaeng khou taimei guang ta ngamlou rap kaguayna sw rap twmei zat tei ching khou sw nuh mak khe. Kumna pui ganv khou kaniw kungsaimei khou thu kaniw ruina chief nunc guay ta alamna indirect tax sw the. Khou ruina Nagamei area khou ruina council pei nunc guay ta tei alam la twna ganchu gandai nunc guay tei alam ruina indirect tax hei impose swna kaniw hei sin bam khwan e. Kumna Indiamei independent phang dat pi tang khou hei kaniw ruina mi tuang administration thiak tei tina ganv keylou du the. Nzaeng khou bammei le ching khou bammei hei ncham mak ge, kaniw tuang administration, kaniw tuang lungluan guay hei bai e hei zaeng khou ruina mei lungcna bammei thiak tei kasiamhloumei gay twmei khou ta 1956 khou Village Authority Act hei kasiamh palou e. Kumna mei Village Authority Act kasiamhloumei ta aniu hei mpeyna thukna pa la twna analyse sw la twna mi tuang act khou hei tabui hylou cho twmei hei kaphiatlou makmei hei aniu tuang suaimei khat sw bam khang e. Kumna samna example khat khang sa thei, in case of chief, chief is the ex officio chairman twna saloumei hei Kukimei ta salou tuang e kaling thu. Aniu khou thu council de, pei de. Kummei ki sei aniu Nagamei area guay, Rongmei area guay hei khunpu khulek rampou rampey nunc guay hei chief ti the twmei khungsaimei tuang chief ti kumna aniu hei laa guang bammei tuang confusion kasaek nai bammei hei Village Authority Act 1956 tuang suaimei e. Mi tei review sw la twna aniu tuang pupouc rui takumhna ta guang bo exactly kumna sw guang kan tuang cho twmei ta mi tei review swna swlou makmei hei aniu tuang suaimei khat nai bam khwan the. Kumna aniu khou hei Autonomous District Council Act 1971 hei pat dat the. Chingmei ram hei, chingmei hei kalang khat thu protect swlou ni de twmei thu naina sw bam the. Kummei ki mi tuang act nunc guay hei zauc siangna zuangc kazauc kei pui ganv khou hei chingram ha mi kumna administer sw ni nai e twmei tuang legal framework hei si sing singmei katuang policy team mak hei detail swna aniu khou naimei Autonomous District Council Act ha Fifth Schedule ni ha mak, Sixth Schedule ni ha mak. Tiki thu mi nunc tuang schedule tuang thu copy sw twna Manipur khang kasiamhlou tu. Kumna mi hei statehood phang rap pui ganv khou aniu khang chingram khang hei Article 371C bang khou kasiamhlou dat la twna mi twn tei Hill Area Committee Order 1972 twna pat dat lana chingram hei Hill Area Committee ruina administer sw kandiu tho twmei hei tiilou the. Kumna mi hei kaling sai ti thu state within state kumna hill area khang committee khang hei power tiilou e. Kazaeng thu ching khou tribalmei nunc guay khou ruina elect sw kumei nunc guay hei kaniw khou hei legislative power nai lana kaniw hei law kasiamh lana chingmei tuang ram, chingmei tuang administration, development hei administer sw kadu tho twmei tuang ngam thu tiilou tuang the. Kummei ki mi hei functional sw mak khe. Kummei ganv khou hei Hill Area Committee ruina law hei, land law hei kasiamhlou mak khe, forest law kasiamhlou mak khe, baihmei law hei Hill Area Committee bang khou rui kasiamhloumei twmei law hei baihna nai thuy mak khe. Kummei ganv khou hei ramdui sinmei thiak hei confuse swmei tuang khou taw nganvna kumna aniu khou hei nai kei bam tuang the. Kumna nai kei bammei khou ha, thukmei aniu rui zauclou nimei hei katuang legal gap nai the aniu khou. Legal gap tw bammei hei, alang khou Nagaland tuang Article 371A khou thu, land and its resources belong to the community twmei hei kaniw hi bang bangloumei thu nai na. Kummei ki Article 371C Manipur khoumei ti thu, Hill Area Committee ruina govern sw kadiu tho twlou timei thu mi nunc tw rui policy kasiam mak rap pui ganv khou, tukumna chingram hei manage sw nina twna swmei puat hei mak khe na. Kumtina Forest Department rui sa tei Manipur chingram guay thu unsurveyed land de twna samei ganv nai the. Khou ruina forest ram de twna samei ganv nai the. Hei sa bammei guay hei tukumhmei zaeng khou rui hei khou chum tha twna nam khou kaizauc da tiki, nam guay thu katuang katuang boundary nai, karam karam nai, rampou rampey naina lungc bam guay thu, chingmei ram guay thu. Tiki Manipur government khang swna thu unsurveyed land twna sa bammei kummei, forest land twna sa bammei kummei guay hei, overlapping claims rana nai bam gay tuang the taw, aniu ram khou ha. Mei nai bammei hei, taw samei Hill Area Committee ruina policy land law kasiamhlou makmei tei the. Taw ai sa bammei hei asei tuang Hill Area Committee rui kasiamhlou mak, kahow rap khou rui, 1972 khou rui kahow rap khou ruina Hill Area Committee functional sw makpui zaeng e tw tuang e taw ai sa bammei hei. Hei khou tukumna legal gap nai bammei twmei thu, law ruina aniu tuang customary tuang land law sei hei Ruangmei ram sin bammei thiak ti hei law ruina nuh the twna kaina git tangloumei tuang, alam tanglou makmei tuang nai na. Alam tanglou sini, karam karammei tuang customary practices kaguay tei tukumna government rui recognize sw ning twna samei guay hei, mei tuang customary practice ta tei government rui recognize sw the twmei connection ha bang bangna tinailou makmei hei aniu khang problem the. Hei zaeng khou ruina thau la khang swpui luan khou tei aniu nammei, nampui nampu nunc, nampou rampou rampey nunc guay ta sa tow mana, thau la khang hei agreement sign sw ngam dina. Mei sign sw ngammei kaba thu legal gaps nai tw tuang the. Customary tuang practice ta tei law rui recognize sw de twmei hi bang banglou e tha. Aniu rui lungcbin bammei thau hei la khang twpui ganv khou, nampou nampey khou si sing singna guang sa la twna, nangniw kandih bangc khou thau nai e mei tei aniu la ni e kum khou to twna sa guang ni tuang e na. Sa guang makmei kaba thu, nangniw tuang customary law khou sin bammei ta tei law ruina thu thay tang bek bekna thaylou mak he twmei tuang indicator the. Mei kum rap ramna forest declare swpui ganv khou ni NOC kummei thu la pan de, no objection certificate lamei kaba thu nang rampou e, nang kakaipou e na la tuang hamh mak ge na. Nang lungc bammei nunc rui sw katuaklou mak khang la tuang de. Kummei kumna forest declare sw nimei ganv khou ni aniu khou hei, free prior and informed consent sw laki forest hei declare sw makmei azuh nai the. Kazaeng thu nang hei ramh kaipou e, nang khou lungc bammei nang tuang customary law rui sw bammei tei law rui thay towlou e twmei thay ti makpui zaeng khou rui, nang khou bing bingna sa tow ti mak sini forest declare sw nuh de twmei hei nai na aniu khou. Mi hei legal, mi ta tei legal gap twna ai sa bam tuang e. Mei kumna hei tw ruina law bia thu tuang kalam khat the. Kumna kaneimei khou ruina aniu cham khou ni zauc kei dat pui ganv khou hei, ramdui sinmei hei katuang katuang nam hei katit katit katina bai ngam the. Kazaeng thu aniu tuang historical perspective khou ni zauc pui ganv khou hei, aniu zat hei nam khat swna lungc e the kalat dou sa kumna sovereign country kumna lungc rap timei thu, karamhmei rana ruina karamhmei thiak tei tingkum phay thum dou lungc kei timei thu katit katina ramdui sinmei thiak hei evolve sw na. Kum guang timei thu nam kathuic hei cham thu cham rara ngam ki katit katina bai ngam the. Kum tipui zaeng khou ruina aniu tuang ramdui sinmei thiak hei codify thu sw nuh mak khe. Codify swmei twmei kumna thu cultural practice, customary practices tei law tiiguan rap twloumei ta tei codification twna samna sa the. Kum sa bammei hei, lane khou aram tadai zaengmei tuang ramdui sinmei thiak hei codify swlou rap tu tei Tamenglongmei le, Nongmaimei le, rambaihmei thu chana ni tu hamh thena. Hei zaeng khou rui katuang ram karamh karamhmei tuang hei baihmei ngam timei thu aniu hei codify thu sw nuh mak khe. Kummei cho tiki flexible swmei framework khat bang khou aniu ramdui sinmei tuang hei kathiak khat thu mak nuh mak ge twmei thu phu pat the. Kumna mi tei RNBA ruina develop swloumei khat nai, land tenure certificate twna. Mei land tenure certificate khou tei flexible swmei framework e, kumna nam kathuic tuang system tei khou tei kasiamhlou khang twna aniu phay palou bammei khat nai e. Mei tei detail khou RNBA khou rui laalou nuh e. Kumna mei khou sw aniu sw bammei tabui cho sa tiki, ramv dui hei aniu record kasiamh khang kage nai. Record ta bam hei, it is nothing but it is evidence. Nang rui na mei ramv hei sin bam e, mei ramv hei nang kakaipouc e, mei khou rui mei phau hei nang tuang ramv e twmei hei record kasiamhlou khang twmei hei kage nai. Sa hei, Imphal khou nai bammei patta system hei ni record kazat khat the. Kumna ching ram khou thu aniu hei muang sa nu rui na sana the. Ni oral practices. Mei di thuak khou tw rui na, mei thingmang khou tw rui patmei, mei phau hei atuang ramv the twna lat saloumei thu, apou rui saloumei tei apu lat bai kai dat, alat bai kai dat twpui ganv khou aniu khou confusion mpeyna pat tuang the. Kumlana ai kadadak ti sa bam tuang e, aniu pupouc ganv khou thu ramv dui khou, ramv rey lam khou confuse tat sini kaniw ganv khou ti thu honest confusion bam khwan e. Tiki asei thu intentional confusion the aniu khou nai bam gay mak ge. Kazaeng thu syan dui ta zaucna mi hei aram de, mi hei atuang de twna thayna thayna ramv hei claim sw the. Mei tw rui na lat ti gay parap ganv khou, nam khat le nam khat boundary zaeng khou rui lat gay the, namlung khou tei, rampou khat le rampou khat, lauphung khat le lauphung khat, aniu hei lat gay bam tuang the tau. Mei lat gay bammei hei, aniu muang sa rui sana bammei tuang record nunc guay tu. Mei tei record khou tei hi keylou e tw thei confusion maan puni. Kana lan khou apou rui sa bammei, mei tuang duithuak ramrey khou rui na mei tuang duithuak ramrey phau twna bammei lat tei record khou hi keylou khang. Kummei tw thei, tauna nunc khou confusion parap, record ti zauc tu khou, twna zauc rap pui ganv khou, o, hei hilou bam ding e, mi khou rui mi khou, kai louba khou rui mi kailou, loupy khou rui mi kailou, nei pat nei kai mi kailou, mi kailou, hi than thiaklou bam ding e hia. Sai ti tu, louphung zaeng, rampou zaeng lat gay khang mei. Ramrey zaeng ni, boundary zaeng ni, village boundary zaeng ni lat gay khang mei. Gaychuimei thu, sidau kan GPS khoumei sinswna, Google Earth khoumei sinsw lana, GIS khoumei sinsw laki, chap chana record guay hei kasiam tut talou e tw thei, aniu tauna ganv khou thu confusion ta dan tom the, lat gay da ni tu hou mak khe twmei hei thukmei khat the ramdui luan khou hei. Kaneimei khou rui na, sei hei payment of ecosystem services ni kanei aniu ravcham ka the. Lan khou Americamei company khat rui na nang rammei tuang ngau khang tei syan ti panei tan sa rap khou, nang rammei ngau adi cho, tu boundary hei tabui twn rui tabui twn tha, than rap pui ganv khou, aniu khou tu record khat simei ti kha. Hei zaeng rui na nam tuang, karam karam tuang ram hei record kasiamlou khang, nunamei lungc khou kage nai. Kana record kasiam khang tu pi ganv khou hei, aniu taanc gut pi ganv khou confusion tatmei azuh nai. Mi guay tei, lan khou boundary hei kasiam pi ganv khou, katun kansaek khou confusion nai thei, lat gaymei bam nai thei, mi bam khou rui mi bam phau thu aniu conflict naina resolve sw mak he twna hilou tina kai mak ge. Khou rui nam lungc khou tini gut da pi ganv khou, mi louphung thei, mi rampung hei thu, aniu kakaipouc hei tina lat gaymei bang bam pu zaeng khou rui na, mi tuang e, mi tuang e twna hi kei khang cham e, twmei guay tei thu ganv theilou bam sini, than thiak thiakmei ram guay tei thu, community sw bammei ram, hei ram guay tei thu hi keylou khang kage nai. Kumlana, chinglau taanvmei ram hei lang e, hei rui na forest reserve e, hei rui na masei lungpi bam e, hei rui na hei bam e twmei guay hei, different land use types guay tei ni, map sw pala twna village authority tuang, paik tuang record khou nai, individual tuang record khou ni nai twna hi dut lou khang kage nai e twmei hei kumna appeal swlou ni e. Kana mi lam khou hei ta ni ti thu RNBA khou kakhi guanglou pu, kakhi lou guanglou e tei, nang ram tuang ram kasiam duanglou khang, nang ram tuang ram record kasiam duanglou khang, aniu ngampui kham khalou puni, technology khou ni khalou puni, idea khou ni aniu khalou puni, chamchu cham khou, mi ram hei kasiam khou. Kazaeng thu aniu hei lat gay lu gay makna lungc khou tw thei ramdui zaeng khou, aniu record hei kasiam khang de. Tau da gay bammei khang suang sini lat gay guang dat puni he, record hei mak ge tw thei. Hei zaeng rui na, ramdui tuang, louphung tuang, rampung tuang, rampou rampey tuang guay hei, mi kai hei, sekum hei, rampou sw the kamei hei, hunpu sw e, khulak sw e, mei tang da ri ti thu, kamei ri sw dat ni nai, mei tang kamei sw dang the, mei tang kamei sw dang the twmei ta, ngandai liang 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 tei aniu tuang chapriak thei layna hi bang banglou e thei, hunpu khulak zam ni lat gay ni tu hamh mak ge, ramdui zaeng ni lat gay ni tu hamh e. Chuzaengna aniu lungc bam puni de. Record kasiamlou mak khou rui na, aniu lat gay la lungc bam tuang the twmei hei, asei tuang lat bam khou ai mei guayna le kathai samlou nimei tuang the. Kana mi tuang record kasiamloumei le link sw laki, ching khou hei agricultural land takumna tinai nina twmei hei, taw hei forest hei conserve sw ni nai twmei hei Manipur tuang na hamh mak khe, India tuang na hamh mak khe, global effort tei hei zaeng khou rui neih khat aniu kandih khou ni nang kai ma khou naimei thingbang tei government permission kazauh mana ga dat nuh mak khe twmei hei asan mak khou guang tang puni the. Kumna mi lam tei next episode khou ruina aniu kathai cham da khou. Mak guayna ta thuanc ku the.